Khulumkha Mukthang TV nai tongnai khapang takhuk tei bukhuk song, ang norok bwskang tongo Boya Debbarma. Chwng tini thik obo hai kheno haino hai phai sokpaikha Obichoron Thaisre mela o chwng norokno dadak sidang mampli phunuknani bagwi. Miya hatai koro phunuk paimani yagulo chwng tini haino hai Thaisre mela o phai sokpaikha norokno dadak sidang mampli phunukna bagwi. Abo hai kheno chwng norok nukkhana yang ani uklogo banner o Thaisre mela Obichoron no. Norokno teibo phunuknai oroni kahini rok, obo oroni history eba laibuma tamo. Obo bo bosorni simi khaijak, bwswk romwi obo khlaijagwi tong. Abo hai khlai chwng teibo cherwi salainani bagwino, norokno phunuknani bagwino. Obo hai kheno chwng haino hai tini phai sokpaikha norok bwskango. Obo hai khe chwng bisingo norokno phunuknani bagwi chai tongnai. Omo hai khe norok nai tongwi soi kwrwi Mukthang TV. Hambai. Nwng bo chongwi nadi ano nini langmani bagwi. Nwng bo chongwi nadi ano nini langmani bagwi. Chongwi nakha ang nono ani langmani bagwi. Saichung saichung yaksungwi achukhe. Saichung saichung. Mukthang TV nai tongnai khapang takhuk tei bukhuk song. Chwng thik o jaga o bisingo hai man phaikha Thaisre mela ni bisingo. Chwng thik o gana o chwng mankha je o jaga o bus bongnai. Omorok bai chwng thaisi thaisi kok salainani bagwi chaitok lainai. Omo hai kheno chwng tabuk thai thaini kok salainai chini sagari kaka mane oro koitin simi phaimani nwng. Puila swkang nini mung sagari. Ani mung Tirthojit Debbarma, ani bara hwnkhe Khowai o. Ang tini puila phai ano cherai kaisa mansi tongma bai. O mansi tongmani gwnwi bini o mansi no pholimani gwnwi ang tini oro phaikha ba. Koitin simi phaimani nwng o jaga o? Ang oro haphaikha 10ta rogo haphaikha. 10ta rogo. Tini puila phai bahai ma tongkha nwng o Thaisre mela o phaimani? Na, oro to emne to buini hohom dodom bui puito thangwi no oro bui phaibai mansi khai na tini ang uansukha. Koita rogo phaimani? Ang 10ta o phaio. 10ta rogo phaimani? Hwnkhe datini paithakna hai de ma tong? Abole saimaya ko tak chwngno puila phaima ba. Oroni bwtwi rok mwtaini niyom kanun bwtwi chwng sachwngmaya. Tini puila phaimani chwng tak mwtai paikhe sai manai khe bwswk rok pai. Hwnkhe nwng oro je agi oro phaini swkang, agi alka jaga rogo bwra khai, agi mela alka jaga rogo? Na, chwng to chini ayang to siri siti ni simi chwng ayang o hatai kotor mwtai o thango agi ni simi siri siti ni simi. Hwnkhe oro khwnama khe to balok adoro na, 2000 son ba 95 son rogo chwng khwnamani oro Thaisre mwtai tongo hwnwi. Tini chwng puila phaima to o jaga, taklai no puila phai. Hwnkhe oro phaimani nwng asa pholimani hai de ma tongjak, oro je nwng oro mansi twi phaimani? Abo to oro mansi khai pholiwi no phailaio. Pholiwi no pha, mane, nini asa pholiwi hini kono kok kwrwi, pholiwi no phaio tini oro hai se kok. Acha, ne khwnai ma khwna khapang takhuk tei bukhuk song borok mansa ugunani bagwi phaio. Abo hai kheno chwng teibo kok salaini bagwi chai tongo yang bising borok bai. Sagari yang kaka yang kisa nasigari camera o. Nini mung sagari puila se ka? Dosrot. Bo jagani phaimani yang se kaham khe. Ayang Hejamara kan. Hejamara phaimani. Lengtani. Tini oro koitani simi phaimani? Chwng phaima 10ta rok bai phaikha oro. Tamni, tamno twi tini phai oro ni? Eko mwtai phaita. Amno tamno twi? Eko nukhung bagwi. Nukhungni bagwi. Bisi bwswk romwi nwng oro o Thaisre mela o phai tong? Balokha 7 bosor, 8 bosor wngkhana. 7 bosor, 8 bosor. Hwnkhe je 7 bosor, 8 bosor lai thangwi bai taklai bisi tamo nwng phelaimung nuk? Kaham bagwi phaitai ko. Mane tam phelaimung nuk? Abo hai se. Tam phela sa. Mane agi tamo hai tongmani, o 7-8 bosoro tamo hai tongmani tini 2022 wngwi thangkha. O bisio tamo nukha nwng? Agi tamo tongmani tini tamo tong? Tak to kaham wngkha ta. Tak to kaham wngkha. Hwnkhe khwnai ma khwna khapang takhuk tei bukhuk song. Chwng obo hai kheno teibo kok sanani bagwi chaitok lainai. Mankha hwnkhe chwng chini bukhuk song bai kok sanani bagwi chaitok lainai. Puila swkang oro chakra cha bai chwng kok salaigranai. Sagare, yongni bara borong. An para to iko gana bono Tomakari ko se Murabari bo. Hwnkhe tini oro Obichoron Thaisre mela hwnwi kaisa manoso tongo, tok masa thana hwnwi phaikha. Hwnkhe mela ni sombonde to motamoti kaham no, ang tabuk sok bai jora bisi laiya kho. Hwnkhe tabuk iko line rok lai tongkha bus ni bagwi. Hwnkhe mela motamoti kaham no choli hwnwi mone khaikha. Koitani simi phaimani nwng oro? Ang bisi balai emne 1 ghonta ni age phaima ta. 1 ghonta ni age. Tao line rok romlai tong khe tok thana bagwi tok bo tongo logi. Obo hai khe. Bisi bwswk romwi rogo nwng oro Thaisre mela o phai nwng mwtai? Ang emne agi rogo to sok phaiya, emne ereng dino waisa agi phaikha prai 4-5 bosor age. Aswk no khe emne mela rogo phaijakya. Tini no mela rogo khe phaima. Hwnkhe oro mela bisio wai bwswk oro mela rok cholina? Mela oro bisio mane taktwi jora waisa, hwnkhe Choitor maso waisa, duibar cholio. Yani khe duibar? He, duibar. Nini mwthang? Ani mung khai Krishna Debbarma. Khwnai mankha khapang takhuk tei bukhuk song, chini takhuk okra Krishna Debbarma ni khuktwi. Chwng abo hai kheno chwng teibo bukhuk song bai kok sana bagwi chaitok lainai. Chini takhuk bukhuk song bai sakade, yong. Tamo? O, chwng do, ang do Soidramni. Soidramni. Nini mung tamo khai yong? Wngkho Buisalokhi. Tini tamo bagwi phaimani o jaga o? O, wngkho Thaisre mela wngo hwnwi oro tongthogwi busuna hwnwi phaima ta. Tongthogwi busuna hwnwi phaimani? Tongthokjagwi phaikha ta ini. Hwnkhe mansale tamo twi phaimani? O, mo de, mo hwnkhe wngkho chuwak chayani hwnwi phaimani. Chuwak chayani? Acha. Busuna hwnwi phaikha ta. Bisi bwswk romwi rogo nwng oro phai tong? Oro to ma phaima balukha. Oro kaima bo balukha. Kaima balukha. Abo aswk muitu maliya ta. Ephano bisi bwswk nini idea o bwswk rok wngkha na, koi bosor wngkha na nwng oro phaimani? O, oro phaima de. Wngkha na abole aswk muitu kwrwi khe ta, pokha ta. Mane khe baluk suka. Baluk suka. Baluk suka hwnkhe o agi aswk balugwi tongma bai. Tini 2022 wngwi thangkha. Hwnkhe tam phelaimung tongo, agi bai taklaini tam phelaimung nukjak nwng? O, pherya, kunu phan pherya. Kunu phan pherya. Kisa se phan pherjak nukya? Ehe, nukya ta. Kaham no, agini kahai no nugo ta. Agini kahai no nugo. Acha, hwnkhe khwnai mankha khapang takhuk tei bukhuk song, teibo obo hai kheno chwng kok sana bagwi chaitok lainai yango chini chakra rok bai, chakrajwk rok bai. Sakari yong, puila sana rwngya. Sari kunu ya. Ang sana rwngya. Ang je swngo abono sari kunu ya. Borok bwsa bai bwsai hamya wngwi. Hwnkhe nwng tamo uansuk oro o phai khe hamwi thangnai hai de ma tongjak? Hamu hwnwi no phoriwi hai ta. Hwnkhe tini oro phainani swkang nwng agi rok phano phai khe waisa phano? Phaio agi o mansa khaikha hwnkhe swbai phai ta. Tamo mansa rok twi phai agi rok le? Iko mai rok ni twi rok ta. Je pholi mani hai ta. Acha, hwnkhe khwnai mankha chwng khapang takhuk tei bukhuk song. Chwng obo hai kheno chwng teibo kok sanani bagwi chaitok lainai. Yang chwng mankha hwnkhe yang pujari rok bai kok salaini bagwi chaitok lainai. Hai hinphano chwng tei khoroksa khoroknwi chakra rok bai chwng kok sanani bagwi chaitok lainai. Sagari yango basi kisa naisigari. Boroni phai tong? Mandaini. Mandaini. Nini mung tamo kha basi? Bibitra Deb. Bibitra Deb. Tini tamo twi phaimani oro? Ma, ma ko Thaisre mo ko mwtai. Tamo mansano twi phaimani? Ang khon mansa khai han khulumna phaio. Khulumna phaio. Hwnkhe tini khulumna phai nwng tam bomo hai ma tongjak? Emre khe ang kwtak line first phaimani hwnkhe tong khata hai ma tong khata. Tini puila prothom phai, first phai nwng bomo hai ma tongjak kha o chini Thaisre mela no nugwi? Mane tong khata hai ko kha bo kisa srang kha hwnkhe ko. Mane mwtai khulumna nango hwnkhe ba phaikha hwnkhe ba tong khata wngjak kha ta. Tei khwnai mankha khapangni takhuk tei bukhuk song. Chwng obo hai kheno mankha hwnkhe chwng ayang bisingni borok bai kok sana bagwi chaitok lainai. Hwnkhe Thaisre mela ni o jaga o no chwng mankha chini sri siti ni chini laibuma o ri taklaimani, a ri taklaimani eba ki yani ki ta kaisa tongo, rwsam romo chwng mairok suklaimani. Agi siri siti ni simi tabuk to suklailiya, abo hairok bai chwng thaisi thaini kok salaini bagwi chwng mankha, chwng jora mankha hwnkhe chwng kisa yong songbai kisa kok salainai. Sakari yong oro tini tamo tamo nwng twi phaikha? Oi kwrwi wasa, rwsam romo bebak no tongo ta, chini agini nana thagu siri siti chwngno phunuk kwlang thangmani, chwngno khaidi lobdi hwnwi kosongo bono ma khaikha ta ikor. Tai swrwng tai rokbo kwrwi hwnkhe chwngno ma swrwngkha tai tang khainai ba. Aswkno wngkha. Omo bo jaga, bo jaga rogo samung na? Omo do tak thini lup thini mairok suk thini iko joto bebak jaga no nango, nangya to kwrwi. Nangwi no iko mo hai khe chwngbo kosto kosto khai pai tubui ma phalaio. Iko bebak jaga ni no ma tubulai chwngo, mungsa jaga ni ya, onek jaga thangwi chwngmo hai khe ma tubu kha bono. Hwnkhe swramna tamo langka borok, tabukni borok to swramwi maya langka. Hwnkhe nok le buma hai khe swramwi mankha? Je agi nana thagu chwng phwrwng kwlang thamani, iko kaisa kainwi chini logi o borok tong thango, borok phwrwngwi iko chwng rwngkha ta, ema hai wngkha ta. Hwnkhe oro je ri sa, mane chini ri takmani, chini ri ta borokni takmani, aboni mung rok le tam tam kisa sai khwnadi. Ri wasa tongo, hwnkhe rwsami tongo, sorok tongo, bangkho tongo, hwnkhe latha kongnwi mwtwi sakani duljaknai tongo, tai ko bebak no tongo, tai je o rini set taknai hwnkhe, emo hai khe. Buphuru ni simi rogo nwng omo swramwi phalnani chengkha? Phalma to phalkha chwng, emne onek bar no phalkha, 5 bosor, 6 bosor moton hai rok wngkhna chwng mo hai khe phalmani. O mela o mang de phai phal pai naki asa? Phalo, o jaga mang phalo chwng, tei kun jaga phalo, onyo jaga bo thango, thangjaknai jaga tongkha chwng bebak jaga no thango tai ko, emo hai ta. Hwnkhe oro o phalmani hwnkhe mo bwswk rok khe phal? O kunu phuru khe bo 500, kunu phuru khe 450, 500 ko 400 rok, 300 rok hai khe ma phalo tai ko. Omo kun thik kwrwi phalmani. Hwnkhe o rwsam romo, rwsam romo borok no abo bura norok phalo? Omo hwnkhe iko tai kaisa chini dol no phalo ko, bwskang pas paisa achuknai rok no phalo ta. Acha. Emo hai. Hwnkhe nwng tabuk je ta chini moto tabuk je generation, tabukni generation rok to rwngya amtwi. Besibak rwngya no hwnwi mano. Mane chini laibuma eba chini history rongo twrwk twrwk komote komorwi no pai thangkha, tangwi hinkhe chwng swrwngmung kwrwini bagwi. Hinkhe nwng borokno le tamo kok kwchana muchung chini tong kosong Tiprasa rokno? O, iko chwng taisa je tabuk chwngno nugwi thangkha, mo hai kheno borokbo swrwng thung, chini tongmung tamungno narwk thung, eba hai khe chwngbo uansugwi phunugwi tongo tai iko, mo hai khe. Tei waisa borokbo chwngni tongmungno swrwngwi borokbo phai thung, chini yakchu yakchu borokbo khai thung, omo hai kok ta. Emo hai khe saka. Yang nwng bo jagani phaiwi phal pai tong oro? Omo de chwng ganani no iko Kanya Kwprani si. Kanya Kwprani. Nini mung tamo wngkha? Ani mung Sukolokhi. Hwnkhe khwnai ma khwna khapangni takhuk tei bukhuk song borok siri siti ni simi no o manwi no swnamwi phalmani chwng obo hai kheno chwng teibo kok sanani bagwi chaitok lainai. Yang o bo tongo, rwsam phalnai. Ang saimaya mo, ang phalnai ya. Phalnai ya. O, acha. Hwnkhe chwng yang kok sai sinai. Dagi sai. Chwng abo hai kheno chwng teibo kok sana bai chaitok lainai, abo hai kheno chwng tei khoroksa chakrajwk bai, chakra bai mankha. Hai di hwnkhe chwng swnglaimung digino thanglai. Dadu nwng puila nini mung sagra di. Ani mung khai Loti Ranjan. Loti Ranjan. Hwnkhe nini mung, ei, nini para le boro? Ani kami hwnkhe tini ko Birimohon. Ko Sor Chaudhary para o. Tam tam phal nwng tini oro? Ang oro romo phalo. Romo phalo. Rwsami phalo. Gau chokhi bo phalo. O rwsam romo khai swnammani, abo tam bai swnam? Abo khai machine rok bai, tabuk machine nokhorkha, agi khai to machine kwrwi bai yak bai ma khaio. Hwnkhe tabuk khai machine nokhorma bai, o machine bai uni ma swnam kha ta. Kaisa dokha ta. Hwnkhe agi to machine kwrwi. Hwnkhe a machine kwrwi jora le a yak bai phano buma hai manwi bai swnamjak. Omo tei batel bai no yak bai ma sotono, romo rokno khai kaisa borok ma sotono ta abo khai. Tei kosto ta. Hwnkhe obo je rwsam rok swnammani, abo je kunu buphang rokni da wng naki omoni bagwi simi no extra buphang nangnai, amtwi hai rok da? Joto buphang no chao, chaya wngya, khai hereng tak thokya, wngkha. Hwnkhe morok buphang khai salong buphang hilik mojbut wngo. Hwnkhe tak rwrwk khai teibo kwchwng khairok nokhoro. Butrok tamo rok khai. Bwswk rok khe phal kaisa? Ko kaisa 500, hwnkhe kisa bara rok hwnkhe bo 450 rok khe rwta. Hwnkhe khwnai ma khwna khapangni takhuk tei bukhuk song. Hwnkhe chwng obo hai kheno chwng teibo kok sana bagwi chaitok lainai yango mankha hwnkhe yango rwsam phalnai rok bai kok salaini bagwi chaitok lainai norok yango nugwi mano no twrwk twrwk khai chwng teibo kok sana bagwi chaitok lainai. Chwng thik o jora o mankha yango chakra, chakra no. Abo hai khe chwng puila bini khuktwini chwng khwna lainai, takhuk sagra di mane nwng oro tamo phalmani? O rwsam phal tongma tamo. Omo o rwsam rok tamo bai swnamjak kha? Mo rwsam swnamma kha bais nango, khorokpai nango, randa nango. Onek manwi nango oro. Tamo bai swnamjak mane? Tam buphangni swnamjak? Mo gamai buphang. Gamai buphang. Gamai buphang no bade alka buphang bai wngya da? Abo khe kiya phati o hwnwi swnamya ta. Mo kaisa kaisa swnamnani bwswk rok somoi nang? Kung pha khe 450 khe paio. Mo thaisa. Hingke kung pha khe chikono khai salni thaini rok khai khipta. Hingke nwng oro sudu rwsam, mane khe romo simi da phalna khe amoni logi tong? Ang rwsam simi tusu taklai. Agi khe to phalo. Bwswk rok khe phal? O rwsam da mo 3000, mo 1500, obo 2000 rok amtwi rok ta. Acha. Hingke khwnama khwna khapangni takhuk tei bukhuk song. Chwng obo hai kheno chwng teibo kok sanani bagwi chaitok lainai chini siri sitini kanmung chumung eba manwi. swnamnai, sakni thwi rwui nok tanglainai, kwnwini kha baksa hwnkhe poito simi kubui hwnkhe. Ani rangchak. O ani jadu. Ta tongdi do, ang bai chale, kha tangjao, kha bai nono. Hamjakmani kha bai nono, thwiya sani nwng le ani. O ani rangchak. O ani jadu. O ani rangchak. O ani jadu. Chongwi nakha nono ani langmani bagwi, chongwi nakha nono ani langmani bagwi, nwngbo chongwi nadi ano nini langmani bagwi, nwngbo chongwi nadi ano nini langmani bagwi. Chongwi nakha ang nono ani langmani bagwi. Chongwi nakha ang nono ani langmani bagwi. Nwngbo chongwi nadi ano nini langmani bagwi. Nwngbo chongwi nadi ano nini langmani bagwi. Chongwi nakha ang nono ani langmani bagwi. Aisung saisung yaksung gwiya chukhe. Saisung saisung yaksung gwiya chukhe. Nono mokol ganang nugo, nono mokol ganang nugo, imang mukthang danglang, atom saba chai maru, o, atom saba chai maru. Chongwi nakha ang nono ani langmani bagwi. Chongwi nakha ang nono ani langmani bagwi. Nwngbo chongwi nadi ano nini langmani bagwi. Nwngbo chongwi nadi ano nini langmani bagwi. Chongwi nakha ang nono ani langmani bagwi. bo chongwi nadi ano nini langmani bagwi. Nwng bo chongwi nadi ano nini langmani bagwi. Nwng bo chongwi nadi ano nini langmani bagwi. O dadu, o phaikha haramjada. O, dang chiko. Amo joto ra rate e. Amo kotor bwswk bo. Amo 180 taka, dojono. 12ta oi, abo set 6ta oi. 6ta oi 180 taka. Nugwi nono ang, nugwi nono ang, wanama, nugwi nono ani khao. Nugwi nono ang, wanama, nugwi nono ani khao. O nwng swbani, o nwng swbani, o nwng swbani, o nwng swbani. Nugwi nono ang wanama, nugwi nono ani khao, nugwi nono ang. Khani khulasa huijagwi phano, saswmai kokno sawano nono. O khani khulasa huijagwi phano, saswmai kokno sawano nono. Nwng khwde khwnano bono, nwng khwde khwnano bono, nwng khwde khwnano bono, nwng khwde khwnano bono. Nugwi nono ang wanama, nugwi nono ani khao. Nugwi nono ang wanama, nugwi nono ani khao. O nwng swbani, o nwng swbani, o nwng swbani, o nwng swbani. Nugwi nono ang wanama, nugwi nono ani khao, nugwi nono ang. Mukthangni kokno imango phano, nakhwrai kokno samani ano. O mukthangni kokno imango phano, nakhwrai kokno samani ano. Muitu de tongkho nwng khao, muitu de tongkho nwng khao, muitu de tongkho nwng khao, muitu de tongkho nwng khao. Nugwi nono ang uanama, nugwi nono ani khao. Nugwi nono ang uanama, nugwi nono ani khao. O nwng swbani, o nwng swbani, o nwng swbani, o nwng swbani. Nugwi nono ang uanama, nugwi nono ani khao. Nugwi nono ang uanama, nugwi nono ani khao. दाम 12 पोवा दाम no. Ser. Wasa kuani simo kuani. Omo wani ya. Kuai, kuai buphangni se swi omo. Semani bisini theke taklai bisi, taklai jeta mela wngjakmani, jeta kerong raida tei wngkha hai khe maniwi jeta mela khaijak tongmani. Nokni bwkhak twi rok bahai rok ma tongkha, khatung khajani bisingo. Kaham no tongkha. Semano to nailiya, taklai khe nailiya. Semano to tongthok tokni bisingo aswk to kaham thangliya na. Taklai to motamuti borok nukjakha. Boroni phaikha sagradi? Patini. Patini ni. Bisi burum burum wngkha hai khe hayo. Kisa bole. Ei, yang, kisa hai kede. Je bo kamini wngwi oro tini dugan udo phai. Chwng khe Takarjala ni. Takarjala ni. Bisi burum burum da amda hai khe udo phaijagwi tong. Taklai bai khe 3 bosor. Taklai bai khe 3 bosor. Bahai ma tongkha taklai bisio amda hai khe mela khatung khajani bwkhak twi wngjak. O kaham agini hai ma tong bla. Agini thai khe borok bakbo taklai. Taklai khe taswk bangya kwbangma khe dogan khe bangkha taklai. Dogan khe taklai bangkha. Nokhornai borok khe nokhor yangnai. Tini bai sal bwswk choli tong? Tini salnai. Tini bai salnai. Sal bwswk tongma mole mela? 4 din tongwi thangnai. 4 din tong. Bubar thangnai. Hambai. Hane, hai. Hane, no number, no number. Ang swrwngliya. Da ang swngjakliya ta, hai phano Arun Babu bai bo kok saka, Arun Babu bai kok sama nukya. Ano oro nwng start swngma hai khe swngkha, hai phano naimani. Daya masih. Bo amchaini phaikha, bo. Lemusorani. Lemusorani. Bisi burum burum da amtwi haikhe o mela o phai tong? Bisi burum burum phai nai phaio. Taklai bahai ma tongkha? Taklai kaham no ma tongkha. Family kaisa da phailai? Family kaisa da phaio. Bo amchaini video. Chwng Khumulwngni. Ha? Khumulwngni. Khumulwngni. Bisi burum burum da amtwi haikhe mela o bwjak to. Bisi burum burum no chwng phaio. Taklai bai koi bosor? Taklai bai ang to 8-9 bosor kakhana phaimani. Aboni sai sai. O bisi burum burum no dogan. Bahai taklai rogo borok. Taklai borok kwrwi. Borok kwrwi. Hingke dogan khe kwbang kuk nukha. Kwbang no, dogan taklai bisi dogan bang. Taklai emne besa kini kom hai se. Besa kini kom, bo se phalmaya tini miya to jatra se ma khailiya. Tini kisa tang 500 rok se phalmuna. Agi rogo kwbangma omo hai dogan se 5-6 hajar phalma se. 500 rok se phalmuna. Tei sal bwswk tong kho mela? 5 din hini khna uta. 5 din. Miya ni simi hingke to tai 3 din tong kho. Phalwi da ma maino? Saimaliya taklai le, dogan kwbang thani bagwi. Khapangni takhuk tei bukhuk song chwng thik Thasirai mela o phai salaite salaite lukurok bai kok salaite salaite chwng o jora o mankha chini oroni mwtai kainai pujari, pujari rok bai chwng mankha, amo rok bai chwng thaisi thaini kok salainai, puila chwng daruni bwkhago kok swnglainai, puila nini sinimung kisa rigradi kok sana swkang. Ani bumung wngkha khe ang o Ma Biphutimani, wngkha Thaisram bo hwno, Ma Biphutima hwno. Aroni ang pujari, ani bumung sinimung khe ani bumung Budrai Debbarma. Sagar dado puila no omo to Thasirai mela. Tamo hwnkhe Thasirai mela hinwi hinjakha? Obo Thasirai mela ni hinwi hwnmani hwnkha khe ani bakoto, ani bakotoni bumung khe Gurupai. Bwswk 500 bosorni Age ro hwnkha khe lama khub somobono yang tei wngmano ta do. Bamtia bazaro thangphuru, a phalna hwnwi twlang thangmani Bamtia bazar sogwi kha kaino a kwthwi kosok wng thangbaikha. Hwnkhe bono bazarni bororok hwno, "Nwng o a kosok oro phalmaya, twlang thani, twlang thani," hwnwi kha kai ba twirok lukurok bai sajak kha kai, er pore phai kha kai, phaiwi kiphilwi hai phuru wngkha kai, o lama twi hai wngkha kai, o asonno no thaisram buphang. Aro bini bar balwi hai phuru khe thuksa thuktai kha kai, jotono a kwthang wng thangmai jao kha ta. Hwnkhe hai haino bo bazaro twlangwi phalwinani twlang thangkha ta. Hwnkhe aphuru kaino bazarni bororok jotono sabai jao kha tamo hwnwi, hai nono saichung a kwthwi kosok hwnwi chi nono oro phalwi maya hwnwi, nono oroni phalwi maya thangdi, oro phalwi maya hwnwi rikhlai rohorma ba nwng boroni a kwthang twi hai jao kha. Hwnkhe je a somoi abo twi hwnwi hwnphuru kha kai bini o gothana sai khwna rwkha ta. Bahai khe nwng taisa nwng o a kwthang twiwi mankha. Nwng kha kai ang thangmang thangmang ani buphang mani nokho phangsa o thutaiwi ani a kwthang thangmaikha. Erpor se ang taisa kiphilwi haiwi ang oro a phalna haio hwnwi sakha ta. Hwnkha khe aphuru ni hoite hwnkha khe no swnglai koklai, swnglai koklai, swnglai te swnglai te hwnkha khe khus mankha khe bujak hwnkhe mwtwi jaga. Hwnkhe aboni bumungno Gurpai. Hwnkhe Gurpai no phai swngpaikha kha kai. Hwnkhe oro bo swnglai te tanglai te hwnkhe obo thaisra mwtai hwnkhe a Gurpai bo o mwtai wngwi emango sawi nwng ano jesa khe phano pusidi hwnwi sakha ta. Hwnkha kai boro o pusinai, hwnkhe thaisram yaphango no nwng pusidi hwnwi khe pusikha. Erpor khe taisa a thaisram buphang thwite, thwite, thwite hwnkha khe jotono thwibaiwi yaphang himwi tongsu. Hwnkhe nwng arono ashram khaiwi ason swlamwi nwng arono puja khaidi hwnwi sakha ta. Hwnkhe aphuru ni hwnwi te kha kaino, bini bumungno aboni bagwino Thaisram mwtai hwnwi hwnjakha ta. Hwnkhe asol bumung khe Ma Biphuti Masi. Abtwi hai hwnkhe rete, rete, rete wngkha ani bakothoni amal thangkha, ani thaguni amal thangkha, iko kakothoni amal haijakha, kakothoni amalo phoro kha kai, iko je somoi, tai kisa swkang are kok sana tongthung, hwnkhe ani bakotho bo hwnkha khai bo pusimang, pusimang, pusimang hwnkhe bo sajakha emango, ang nwng bai soyung khai nukjak phainai, nwng ano kebo phano ta khaidi, ang jesa khai phano jesa rupni nai phano ang nukjak phainai, nwng ano kichu ta khaidi hwnwi sa hwnwi hwnkha khai kukubuino bo oro jerokom pharnai simnani hai kheno a somoi wngkha khai o thaisram o iko mwtwi asono no chibuk bera khonwi kotorma chibuk bera khonwi tongkha ta. Hwnkhe bo a emangno sajakmani abo saimaya wngkhana ba pok thangkhana, bono bwtharwi khibkha ta. Bwtharwi khibi rikha, khibima pore wngkha khai a chibuk wngkha sinjo bwsa mamang kwpakha ta. Hwnkhe sinjo bwsa. Sinjo bwsa. A chibuk se kwpao. Jokhon bwtharjak wngkha khe a chibuk sinjo bwsa se kwpao. Hwnkhe a sinjo bwsano bo khibna hwnwi himani je kunu bai waphra bai phano khibliya na, godal bai phano khibliya, wngkha bini yak bai ba khibliya na hwnkha khe yakung bai norwi khibi rwbaikha ta. O je asonni baira bo khai khibi rohorbaikha ta. Hwnkhe a khibi rohormani pore khaino bo hamya kwlaikha, yakung robonkha, erpore kwthang tongtwtwino yak bo chokha, yakung bo chokha. Je o borok yakung bai khibinai, bini no yakung yak soi thangkha. Yakung yak soi thangbaikha ta. Bo je o emango sajakmani ang to nwng bai nukjaknai, tamo jani rup wngwi nukjak phaino bo bo saya ta. Hwnkhe a chibukno bwthakhaino bo abo hai khe yakung yak soi thangkha. Hwnkhe a yakung yak nukha khe chekhok wawi tisai ma tongkha ta. Hwnkhe je somoi sapang kwthang si tongkho khe ba bahai khe a yakung bai yakno le soknai ba. Hwnkhe khe abo pore khe bo bini langma cholangkha khe je bono sochonno dahon khaina phuru khe bini a yakung bai bini a yak bai khe chekhokni kariwi ekloge khai dahon khaikha ta, sokha ta, abo tei hai ta. Aphuru ni himwi kha khai eko bakoto pusimang pusimang abo twi wngkha thwikha hwnkhe tao thago pusijakha bo haino hwnkhe ani kaka pusi phuru hwnkha khai ke phungo haio, ke di jora haio, ke 11ta phano phaio, kunu time kwrwi kha, abo hai khe mwtai rwkha khai, hwnkha khai o parani elakani bororok ekdin salsa khub uansukmani wngkha ta, hadi oro mela khlai laiwi pujari chongwi rwlai sini hwnwi sakha ta. Hwnkhe tamo wngwi hwnkhe abo mwtai rwmani phungo bo rwkha, je phaio sarigo bo rwkha, diporo bo rwkha, 11ta bo rwkha, abo ya niti kaisa khaiwi time rwui puja khlai rwsinai hinwi chwng joto borokno no kobok kha ta. Kobokma hwnkha o Obichoron sara elkani borokno kobok kha, Bainani borokno kobok kha, Dophidarni kobok kha, o Basramni kobok kha, Utlani kobok kha, Kanjakapra rokni kobok kha, Raidani kobok kha, masa phano phainai kwrwi. Je somoi chwng oro 1987 o chwng mela khaiphuru hwnkha khe matro joto 13 jona se. 13 jona ni mote hwnkhe chwng pujari kwcham joto khoroknwi. O Rajin khai to takisa chitikon te bo haino phano bini bongni jaga ni twi himwi khe bo bai khe khoroktham. Chwng soi soi oro mela khainai hwnkha khe chwng ani dara bai ang himwi se tong sio. Agini je chwng mela aswk drop ni khlai phuru ni himwi. Obo hai to o soyungma hwnkha khe aswk bo joto borok phaio, mansi khaio, jotono pholijagwi eko khe ba tok bai mansi khai tok boli khai paio, pun bai khe buk rwui pun bai khe ba boli baksa khai paio, hai khe wngte wngte hwnkha khe joto borokno sai mante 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 khe eko joto no mela khai joto sara Tripura ni borok no sai mankha ta. Hwnkhe sai manma pore hwnkha khe abono ang uansugo tai tamo hwnkha khe o joto aswk kok to salia, o nok rok tisama rok to salia, hwnkhe tamo khai ba chini Tiprasa rok joto oro tini mela wngkha, phaiwi nai thang pai tu khe puja somoi to tabuk puja wngliya, mane phungo chini 11ta ni somoi puja, aphuru puja rwui joto chini takhuk bukhuk tai ani hanok ba ani bato ani thaguchung phaitu buk rwthu ba mela gurugwi susto khai kaham kwrwng khai nogo khangwi kiphilwi thangnani wngthung. Abo hai khe ani koimung, ani hamjakmung joto borokno no ani bwkhani janungmung ta eko abo hai da. Acha dadu, ta kaisa swngmung tongsinai, nwng jeta thaisingo mwtai eko achuk rwmani, oro mwtai mela songsa wngmani, abo khe bo bisi rong simi chengjak khana. Eko de chwng oro mela kuthum rwmani de, eko 1987 o. 1987 ni simi. 1987 ni himi mela achuk rwo chwng. Acha. Hwnkhe tak ta kaisa oro mwtai ama hinwi o kwmani. Hwnkhe ama to mane nukhung rok, nukhung to tongo, dewal rok riwi tongna nangmani. Hwnkhe amo hai bagwi tam bagwi abo hai tongo. Abo hwnkha khe je somoi puila o ani bakoto gurpai hwnjaknai bo pala kong bwrwi kaiwi aro tin mwtwi tin kwrwi kho, o wngkok kitra blangi bai, thok tin rok, abono khe pati tin hwnta. A pati tin no jora ahai khe rwrwi, khabwi, abtwi hai khe nok chikon te aboni ujun no i kubo oroni aro sei tlang thangkha ta. He, abo hai hwnkhe wall bo niji bera, aphuru to buro wall sal daran salansa, aphuru khe wa bera rwnani hinwi phuru khe, ehe, ano bera ta rwdi, ani hama kuphung ano khula no tondi hinwi ani ama ma biphutima sajak ta, je ani bakotoni aphuru ni himi. Aboni bagwi khe chwng obo bera rinaiya. Hwnkhe bui oro je o dalan tisamani chwngbo phul tisai mankha, hai phano ano bera ta rwdi hinwi sajak ta. Abotwi. Hwnkhe o je dalan tisamani khe bo bisi rogo tisajak khana dadu? O bisi kale ang bo sonle narwkjak liya, emni to wngkhana 20 bosor hai rok, tang khe mela wngma se 35 bosor rok wngkhana, emni 20 bosor rok ahai rok wngkhana, abo hai ta. Hwnkhe dadu nwng to oro pujari tabuk to tong, hwnkhe nwng khe bo bisi rong simi pujari wngwi oro tong? Ang oro je pujari wngma hwnkha khai, 2015 ni himi ang oro pujari wngo. Hwnkhe nwng wngna swkang khe sab tongmani abo? Ang wngnani swkang hwnkha khai chini bwkra, ani saket bwkra masa, hwnkhe iko bo masa, hwnkhe o wngko o ayang twinarni Modu Sodar hwno, hwnkhe ani wngko thaguni bwsla o ani kaka hinwi samani o Gurpani busuk, aborok khai jotono thwibaikha hwnkhe bini por por hwnkha khai nwng ma wngnai, nwng ma wngnai hwnkhe oro pujari wngna bo khe gosiya langkha. Khe phano kirijakmani bai hwnkha khe abo ama bo yak sona nango, ani bwkha bo sar sar wngna nango, hwnkhe kebo oro haino pujari wngnani le maya. Aboni age hwnkha khe ani kaka, hwnkhe chini ani bwkra rok, hwnkhe ani thagu Modo Sodar, hwnkhe tei onek no wngbaikha, thwibaikha borok. Thwibaimani pore hwnkha khe ano jeske phano o committee ni borok nwng masa oro wngdi. Hwnkhe taisa chini o puja committee ni secretary ani Arun Babu, nwng jeswk phano nwng masa oro pujari mangnai. Hwnkhe bahai ba kaka, hwnkhe kichu wngya, nwng nini bwkha santi hwnkhe kunu wngya. Aphuru ni himi no ang 2015 ni himi oro pujari wngo. Abo hai ta, hwnkhe je ang pujari wngmani mote o hwnkha khe iko joto borokrokno phaio, thango, khulumlaio, tok boli khaio, tompun boli khaio, ebo hai khe choli tong ta. Hwnkhe dadu nwng to 2015 ni simi khlai haimani. Hwnkhe 2015 simi tabuk naikha, hwnkhe tabuk 2022 wngwi thangkha. Hwnkhe 2015 bai 2022 o tamo swlaijak rok nukha nwng oro o hai? Ani swlaijakmung wngkha khe chini o mondir ni moide o wngkha khe kono phano nukya kho, ekmatro chwng tabuk mane eko sorkar haphangno kisa ma uansugo, ma chwng kisa thangwi himwi laisuwi o je tabuk o mondir tongmani, abono swbaiwi taisa kaham khe tai kisa sa, yang bo muksa, ayang bo muksa, yang bo muksa, yang bo muksa khe naharwi taisa pala kotor khe kaham khe swngwi o mondir hai khe chokha khe riya diba, hai khe rinani muchungjak ta. Hwnkhe o borokno bo hai khe paka rwui, tiles rok rwui, hwnkha khe o wall rok bo kisa, bono it ni eko bit khaiwi rwnani, wall rwnani ani muchungjago. Hwnkhe tai kaisa twi hwnkha khe orono twi kisa tanki, emneno tanki kisa kuchuk kotor khaiwi, emneno tap kainwi khe sarokjaknai jat tai aro mane saka bo kholopjak, hwnkhe twi chitokna hinwi kisa sa swplaui aro tok phaibo, jekunu phaibo khai mane twi nwng maya ba, bo tok rok, wngkorok jesa phano khi kaka khe twi o kwlaiya mote khai ang abono aswk kisa ang haphangno koinani muchung ta. Jeta dadu norok to haphangno to koinani muchung, phiya no waisa phano no haphangno koi belai eba waisa phano malai rogo sade salaikha omono twiwi? O, abo hwnkha khe koi belai khele chwng haphang je tabuk bortomano je sorkar tongmano no le chwng riya kho. Hai phano CPM ni amalo hwnkha chini wngko Arun Babu secretary bo kisa misa thangkha, hai phano wngnai wngnai hwnmani wngya kho ta. Hwnkhe wngyani moide o hwnkha tobo hai phano o Ratan Lal Nath hwnkha khe aphuru khe birodhi party hai phano bo khai aphuru khe ta kaisa tamno hwnai o je somoy Congress bai wngko, upojati hinwi kisa mililai jut wngya diba? Ya somoy khe bo o wngko dalan kisa o lelajaknai rwphaikha. Erpore obo khai tei 5 bosorni pore khai rwphaikha. Aswkno kho. Hwnkhe tabuk chwng haphangno khai koina muchungo borok chwng jotono no kobokna muchungo ba wngko netarokno phano sana muchungo. Hwnkhe tamo khai ba chini oroni o secretary thabo thangliya, labo laisuliya, hwnkhe chwng pujari bo somoi kwrwi ba. Hwnkhe abono borok chini secretary, cashier rok thangwi kisa laisuwi man ba maya ba kisa thangwi laisui naikha khe ba o dalan no taisa kaham kai naithok kai o tin buyawi mangko sat rwui hai khe naithok kai chukha khai rwi rwkhe khe ba ani bwkhani tei ang yani uansukmani ang ma sakha tai hai khe. Hwnkhe dadu omo to mela wngmani, omo bisio wai bwswk rok wng? Obo mela wngma khai bisio wngkha khai waini wngo. Waini wngo, buphuru, buphuru wng? Eko Choitor maso wngkha khai Choitorni Ekadosio ni himi te, talnuk drop ni himi ta. Talnuk drop ni himi wngkha khai o jerokom Kartik maso mela wngya dagwi wngkha osa kaiya diba? Abo bahai kai khaino oro osa kaibai tai 3 din ba 4 din por khaino puni wngo. Khe abono Choitor maso waisa wngo, khe aphuru khe chwng Basanti puja bo kaio, hwnkhe oro bo mela puila khaio. Ari pore hwnkhe eko tabuk Kartik maso tabuk kaisa mela khaio, hwnkhe bosoro duibar khaikha mela. Bosoro duibar? Bosoro. Hwnkhe waisa waisa khaikha hwnkhe sal bwswk romwi rok, mane koidin wngwi, koidin rok khlaijak? O, chini oro hwnkha khai, chwng oro mela achuk rwma hwnkha khai tini puni ble, tini ras puni, tini ni himino puila, hwnkhe 3 din wngnai. Tini 8 tarik, 8, 9, 10, 11 tarik o khe painai. Eko abo hai ta. Hwnkhe oro ta kaisa paithak digin thalai dadu chwng. Oro je buj bok phainai rok, omo ki sudu mela o simi da na ereng dino bo khlaijago, amo hai bomo hai oro kunto tong? Rule. Obo hwnkha khai lur, lur ya. Abo kunu mela hwnwi kwrwi, ereng din hwnwi kwrwi, nwng jototok manisi khaikha, pholika, jototok mai kwtal hwno, ba sori baksa hamya hwno, baksa ba o manwi kwma khai manwi maya, maya manthu rok hwnwi mansi khaiwi pholika khai oro bok rwui tok phano je mansi khai phuru tok bai khe tok bai, hwnkhe baksa khe pun bai khe pun bai, abo khe daily no oro puja choli tongo. Wngliya hwnmani no tamno hwnwi sanai, bisa phano, bisa phano puja kwlailiya hwnmani sob somoi no bok himi 25 ta, 30 ta rok. Hwnkhe kun phuru khe taisa se bang thango, jaga se kwrwi hai wng thango. Eko abo hai ta. Obo hwnkhe nini sudu mela ni hwnwi tini borok bangmani ya. O ereng ni dino phano phaio borok. Ereng dino se teibo pun rok phaio, tok rok phaio. Hwnkhe tini ba mela ba joto sara dunia ni Tripura ni borok bo khna kha. Khe bo thangchini, bo thangchini khe ba khai tini khai mela ni twi khai bang ta. Hai phano ereng dino bo borok bang. Abo hai ta. Acha, hambai dara hwnkhe. Hwnkhe chwng kok salaikha khapangni takhuk tei bukhuk song, chwng yang dara pujari bai kok salaikha. Khapangni takhuk tei bukhuk song, chwng thik o jora o phai sokbaijak Thaisring mela o. Thaisring mela o twi dunlai sabo, hai khe ba committee rok sabo sabo tong, o mela no twi dunlai sabo, chwng amo hai bai kok salai bagwi chwng chaitok lai tongo. Amo hai kheno chwng oroni committee khoroksa bai mankha, chwng bisi lai kwrwi chwng bo bai swnglaimung digini thanglaino. Chwng oro o jora o takhuk okra bai mankha, chwng o jora o puila salai sinai. Takhuk sagra puila nini sinimung swkang rigra di. Ani bumung khai Arun Debbarma, ang o committee ni secretary. Omo mela bahai bahai khe twi duljakha? O mela hwnkhe chwng bosoro duibar khlaijago. Omo khai Ras Purnima ni upolokhe, hwnkhe tei kaisa hwnkhe abo Basanti Puja ni upolokhe duibar khaijago bosoro. Obo hai ta. O mela ni pore bo doinik no cholio chini oro eko mwtai. Oro sob somoi no kaham khai no mwtai rok rwjak tongo. Kunu dino phano bad wngya. Nini watwi nobar phano phai tongthun chini oro kaham khai eko choli tongo. Puja rok akhoro choli tongo ta. Abo khe cholio. Nwng oro je samung tangwi tongmani, bo bisi rok ni simi samung rok tangjak khana? Chwng oro samung tangmani hwnkhe ani ayung bwslano. Emne mwtai khe to chini nokphang. Aphuru to ang kisa aswk boyos wngya kho. Hai phano tongo aphuru ni simi no hwnkhe chwng 1987 o prothom mela songchakha, aphuru ni simi chini Kusa Chandra Debbarma tongmani. Hwnkhe bo 96, 97 porjonto tongkha. Erpore bo thamani pore bo tabuk sak ang khai tong ta. Hwnkhe je agi a puila khai haidromni simi tabuk nai naikhe 2022 ni thangkha haite haite. Hwnkhe a somoi bai tabuk tam pherlaimung tong? Mane tam changes tong? A somoini bai tabuk to phermani bohut pherkha. Aphuru khe chwng yang uttor side o kisa se choli do. Tabuk khe dokhin side o pura mat tongo, mat poito pungwi tei lama lumu pungwi ekdom kwbangma ahai khe choli tei ko. Chwng kintu government ni facility maya. Sudu agi Rajkumar BAC chairman tongphuru bosoro o kobota proti mela o bo kisa rwlangkha 5000 khlaiwi. Aboni pore kunu ko phano riya. Tei onono sorkar phaiwi kwbangma bo riya, jot ni amalo bo riya. Hwnkhe ADC o Mohon, bo phaiwi bo aphuru ADC ni kaisa, tamhinai bono bo kaisa wng kong langkha bobo. Udbodon rok khaikha hwnkhe bobo kunu phano rwlangya, hwnkhe tabuk thanai, tabuk bortoman Motha bobo phai oro o Purno Mohon wngkha bobo phai udbodon khaikha bobo salangkha, hwnkhe oro block chairman bo saka oro o kwbangma rwnani khitai nok rwnani, tongthai jaga swnam rwnani borok lelnani kok rok kintu khaijakya tei ko. Hwnkhe moto tabuk se sajago, hwnkhe agi rok le ta sajak omo hai rok? Agi rogo khai sajakya omo, kintu o mwtai wngkha prai 1000 bosorni sai teibo swkang. Oboni kahini khe sana thangkhe onek kwbangma. Hwnkhe tabuk iko je chwng 87 ni salni simi khai phaima ba. Aboni swkang khe to chini thagu chong khaikha Nobo Chandra. Bo hwnkhe 1908 o thwikha. Boni sai teibo swkang bo bui khaikha chini thaguni bini bupha chong khaikha. Iko er pore khe aboni pore thama pore dara khaikha. Er pore khe 1987 o khe chwng dol bol khlai area ni borok bai jotono mililai yakulai chwng oro kaisa mela khaikhe chao. Titho, tamhinai bono Dumuro thanani bekereng wngya khe chalo. Hwnkhe yang o kubo Bikram Sagar wngya chalo. Hwnkhe yang Borma Kundu thana khe chalo. Hwnkhe chini oro bo kaisa leser hinwi tongo. Oro chwng titho rogo bo chwng oro rwi mano. Oro bo kaisa chini titho chwng khaima chini soyung sompurno mwtai tongo hinwi aphuru simi je chengjakma ta. Haikhe aphuru simi ko tabuk sak porjonto khai tonglaio. Mane tabuk je oro bekereng khimani oro bo khibwi mano, amo hai de? Khibi mani khe agi khibi khibi kha, hwnkhe tabuk khe chwng Pus maso khe oro chini oro borok oro tongya, Dumburo mang thangbaio. Chakhuma Ghat o thango, hwnkhe oro Bikram Sagar thango, yang khe ba ko thango, Brahma Kundo thango. Aboni bagwi chwng obono narwkliya. Prai no area ni ereng di no hwnkhe to o titho o kubono o lesra no khibi bai o khibi ma khai. Ahai ta. Na thaising tei kisa kogo ma thanglai sinai. Thaising jeta nwng samani government ni agini kunu pha maya hinwi samani. Ga maya ni karone norok waisa phano thangwi rogo se salai khe MLA minister eba jekunu ukurok panchayat rogo bahai block rogo. Thangkha saka. Ang niji chairman jokhon tongphuru ni ko stall rok bo tangkha. Tai emne maliya, hwnkhe jokhon sao borok kunu phano rwnani gosiya. Borok sao omtwi hai chwng phan riya, chini phan kwrwi, obo hai sao, hwnkhe Kalyan Ashram ni torof theke borok bo phaijaokha saka, borok bai bo chwng sob somoi koklam salaio. Hwnkhe borok bai bo, borok bo sao, chwng samung, o samungno chwng khai rwnai. Khe borok bo phaiya. Kok khai ri kwlango, kintu dopha dopha borokno kintu samung khai phaiya. Hwnkhe tabuk chini oro tamhnai oro mondir ni bising rogo samung khai tongmani twrwk twrwk khlaiwi. Je mansi khainai, je pholinai, bono tiles rwphaio, hwnkhe bono tabuk bera boundary rwphaio, obo hai ta, hwnkhe taklaini o boundary rwphaio, chini oro, chini o amchaini no, tamhnai bono wasikani, hwnkhe oro o Nag Mondir no kisa kak tongma khe bono swnam rwphaijaokha Khowai Amprani, bo agi sub zonal o chakri khai tongmani. Bo bini mansi khai pholiwi bo obo rok swnam rwphaikha. Omo hai kheno bui twrwk twrwk rwphaibai tei ko. Hwnkhe chwngno swtwi nok rok, latrine rok, joto nangmani tei baki chwng chini committee torof theke no chwng khailai tongo. Obo hai. Hwnkhe 2018 o to haste hapang kwtal phaikha. Phaima to balokha, phiya thangnani se doi tongkha ma hai. Tang hwnkhe 2023 chongmari gongwi tongo, sara 4 bosorni bisingo lai thangkha borok. Hwnkhe borok bai le kunu tang bwtang kok rok, mo swnamma bagwi kunu kok rok da salaijakha omo hai? Borok sabo khai ri phainai hinwi chini oroni Lephunga BAC chairman chini Roni Bisano borok kok saphano a samung wngya ta. Hwnkhe chini oro tabuk bortoman oroni no sikha montri, chini Roton Babu. Borok bo kok rohoro, chwng obono chwng samung khai rwnai. Election phai brum brum simi sao, erpor khe khaiya tei ko. Bo bo 25 bosorni bisi MLA wngkha, tabuk 5 bosor montri wngkha Bidhan Sabha ni. Eko mo hai rok. Hwnkhe chwng apatot nukya tei ko khaijakya. Besir bhag jonogon rok dan khaio. Jonogon jar jar je muchungmani, jonogon jar jar je tamni mansi pholinai rok borokno rwphaibai tei ko. Abo hai khe. Hwnkhe oro o je phainai rok, sema rok ta, sema rok phaimani, sema rok wng bwle, hwnkhe sema rok slai taklai borok bomo hai wngkha na, borok bang na khe koro kom. Sema ni se slai taklai khe borok kisa kom no, tang hwnkhe borok ni yago orthoniti khub kom. Jemon romdi ekdigi o corona virus hinwi ekdigi ko wngkha, aboni bisingo borokni rang puisa kwrwi, samung humung kwrwi, government ni kunu plan kwrwi, hwnkhe chini borok kisa misa business khai tongmani jotono je jaga bo romjago, je jaga bo kasujago, aboni bagwi borokni yago orthoniti kwrwini bagwino obo hai khe borok kom wngo. Aboni bagwino chwng 5 din taklai bo chwng mela khaio. Borokni ar kunu wanjwi Tipra hinwi kwrwi oro bibinno jat phaio. Muslim jotono tongo oro bo. Hwnkhe jotono business khai yakwi income wngbai tongwi chwng 5 din ni mela chwng abo ayojon khaikha ta. Chwng kebono phano udbodhon ni bagwi nahaiya, kunu songothon ni dol no phano chwng nahaiya. Abo hai khe chwng cholio tai ko tabuk. Hwnkhe bisio wai bwswk rok khlaijak o jaga o mela khlaijakmani? Bisio hwnkhe duibar, tabuk Ras Purnima, hwnkhe tei kaisa hwnkhe tamni Basanti Puja, Choitro maso. O chini agini rajani amalo osa khaimani. Abo khai wanjwi rok khai tam sajaokha, okalni puja hinwi hwno. Kintu okalni ya, abo soi soi chini rajani pura agi juddo nangwi yakwi khai phai chwng raja osa khaimani. Aphuruni osa hwnkhe yak kongbrwi se, tabuk khe 10ta yak. Hwnkhe chwng tabukni jug ba ahai se wngthang hwnkhe ba eko chwng tophano 10ta yak rwino chwng oro bo okalo chwng khaio. Okal hinwi hwnjago, hwnkhe chwng okal ya, chwng khe mono chini sompurno chini mwtai. Obo hai khe chwng khai tong ta. Omono osa chwng tamni Choitro masni osa hwnkhe chini prothom osa hinwi chwng khakhaina o hwnkhe, o tabuk Asin bai Kartik rogo osangmani abo hwnkhe okalni se kwlaio. Chini borok baksa bujilaiya, tai saimaya wng thang tai ko. Obo hai khe choli tongo. Hwnkhe o mela rogo le tam tamo rok manthok na, jeta chini o hukumu hukumu rok? O mela o manthok mani khai chamung to jotono manthogo, hwnkhe nini berma moso theke nini abo je nokni nukhungni je nangma tong mano, erpore dek karai hoite nini abo je abo nukhungni no abo bo manthogo. Tai buphang phang chara kwbangma kaham kaham buphang tongo, chondon chara manthogo, tai bibinno dami dami buphang rok bo manthok baio. Hwnkhe ri phalmani abo manthogo, churi mala rok joto je bebak no manthogo, oro kunu aswk wngkok ya ta, hwnkhe sudu tin rok aro tubui phalbaiya aswk se. Tai joto chini ri wasa chini agini tangmung nungmung ni joto manwi rok chokha tokha joto manthok bai. Hwnkhe chwng paithak digini thangla chini paithago nwng jeta waisa phano phaigo. Khwtwk khwna khe Thaisrai mela hinwi waisa phano phaiya nwng borokni bagwi tamo kok kwcharna muchung o tong kosong lukurokno? Mono chini kwcharmung khe mono chini Tripura basi, Tripura basi simiya sara koni phaio, sara Bharat borshoni oro phaiwi Agartala o thwi yakwi pondo oro mwtai rwphaibaio. Chwng jotono kwcharnai phaidi, chini oro o janja mansi ja khaimani keba chwrai wngya, aboni mansi khaio borok chwrai pholio. Ha, hwnkhe chakri mayani bobo kaisa mansi khe abo bo pholio. Ha, nukhungo hamya chaya wngkha hwnkhe abo bo borok khulum paikhe borok bo abo bo bongni pholio. Hwnkhe tai sikok mangkhong jetani nong manwi kwmakha, abo phirok manani bagwi je khulum paimani abo bo pholio. Obo hai khe jara tabukbo phaiyakho tongnai takhuk bukhusong, borok bo phai naiphaitu, ereng dino phano phaidi, oro kunu dino phano borok kwrwi wngya, ni kaisa watwi nobar jesa phano phai tongthun, oro joto ko phano oro prai maliya hwnmani haino prai 50-60 jona haino mano daily. Obo hai khe borok phai khulum phaio, hwnkhe borok bo phaithun. Tai Tripura ni je chini bukung bara wngthun, je kunu wngthun, joto jat wngthun, oro kunu jati dhormo nirbisese jotono kaham tongthun, chwng obono chwng chini ma Thaisrem, bini bumung khe sose ma Biphotima. Chwng bono khulumwi, chwng bono kaham ni bagwi, rajyo ni kaham ni bagwi, chini Bharat borso ni kaham ni bagwi, chini sara prithibi ni kaham ni bagwi chwng obo chwng bono chwng santai ko. Hwnkhe nwng thaiching tei kisa kok samani abo kisa ma sasinai kha. Nwng thaichingo samani, mane, ereng dino phano 50-60 jona hai tong, mane, mela kwrwi phano wngwi ni tongo. Amo hai ta. Hwnkhe a jaga o bus bo darok phai, amo hai ta. Ekdom bui buk rwphainai rwphaio, tok ratharnai ratha phaio. Obo hai kheno doinik no tongo, chini oro dui jona pujari tongo. Borok jono bari bodla khe khai tongo, abo kunu dino phano miss wngmaya tai ko. Hai jemon oro le tini pujari no manthokliya. Omle tini mwtai rwjakliya, obo hai wngya ta. Sara bosor no oro choli tongo. Puja cholinai, boli cholinai, kun din phano bad kwrwi. Obo hai ta. Hwnkhe khwna maya khwna khapangni takhuk tei bukhuk song chwng kok salaikha chini oro ni takhuk okra bai. Omo hai kheno norok manjui tongwi Mukthang TV no choi kwrwi chwng teibo nukya nuknai siyano sinai chwng abo hai kheno phunuknai, hambai. Hwnkhe tini jora tei aswk wng sithu jotono hambai khulumkha.